Adım Nehri sizinden ilk yazın tabir güzel ayına. Gün April ayın biri ama Mart değil uzakta kaldı. Onun ikinci payında geçtiğim intelektüel oyunları regional uğrunda. Yine de gimnaziyalar katıldılar, pay aldılar. Hem de birlik itarayıcılar birliği edildiler. Üç yerden. Bütün istiyorum söyleme, hani 50 команда katıldı bu işe ama finala sadece çıktı 21 команда. Onların içinden de seçildi 3 tarayıcı. Prometey Tomay köyünden gimnaziya komandası birinci yere çıktı, ikinci yere aldı. Dmitri Karaçoban adına liseyin gimnazistlerim Güneş komandası hem de Bamobilam Çadırlunga Maşkov adına liseyinden gene команда алды үчүнчү ерим. Биздин студиямызда шинде тарайчылар англар алдылар биринчи ери. Томай күйүндөн мусафирлерибиз Прометей командасынын темсилдери бизде. Елена Топч, математика, информатика, юридический. Томай күйүн гимназиясынан сабаңыз кайрылсын. Сабаң кайрылсын. Хош келдиңиз бизге, сау болосуз. Бизим менен бирликте Юрий Чайкалар, Мария Бабумара, 8-й класс, Томай Кюн, гимназиясындан, сабах айрылсын, Маша. Хем да Кира Топчо, да 7-й класстан, сабах айрылсын. Томай Кюн, Юлябер Ер, Нереден, Гдякана Чадырлунга Дулайна, Касабасына, Герзаман Гечерз Букюден, Гюрер Сани Кю, Дейшер, Гюзелешер, Гюн Гюнден. Сіз не анна да білерсіз, кенді күйіңіз үшін, чүнкі орда яшерсіз. Tomay köyü küçük ama pek güzel. Orada ben doğdum, hem yaşarım, öğrenirim okulda. Tomay köyünde ne su insanlar acaba? Pek işçi, çalışkan, karakteristika da meraklı. Musafirci. Musafirci, pek. Gençler? Gençler de bizde pek işçi. Uşaklar da hesaplı. Hesaplı. Акылы, хепсі бежерер, хем бейлер үйренді. Хем де білгілі, дайынчы көреріз. Командада гүзел ері алды, тарайжы чықтыңыз. Біз сізі бұл ел керлің күтлайырыз, берліке. Ел кері чықмайдың ләмді қоймайлың бүйік замет. Сефтем қатылдыңыз интеллектуал ойынларына? Сефте. Да біля гүзел башарларлы. Сем сөйлеме атаңы 50 командадан аңғысы қатылды бүтінден интеллектуал ойынларынан. 24 команда темсілетті Кумрат Дулайын, үйренежілері гимназия орларында, Чадырлунгадан 16 команда барды, хемді Валканеш Дулайындан 10 команда барды. Бірді кечтінен бұ ойынлара. Ойынларын кәмілі не дәйді айжыбы, хемді не дәйді простылу сіздің бақшыңыз әбірі. Orada pek interesli soruşlar vardı. Orada sadece bir soruş, angılara biz cevap vermedik. Sadece bir soruşa mı cevap edemeyiz? Ne de zorluktu? Hangi temayla bağlıydı? Aklınızda tutarsınız? Biz sentyabrın birinde Meksika'da ne su içecek başlarla üreticiye. Cevabı tuttunuz mu aklınızda? Ne başlardılar. Tuttuk. Ne seçeceğim hadi? Kaktüs. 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 Kaktüsü biz de biliriz, kullanırız ama bir tarafta neçisi gelir, hani soruşlar hepsini varınca cevap etmeye, soruşlar ilin ama sıra geldiğinle düşünmeye, yokunca hepsi için bilmeye. Bunun için de bu oyunlar verilir var ki bilgilerinizi ileri edersiniz, doğru mu? Не ярдымейті сіздің командыңыз атарама, әнші дүшінерсіңіз? Әлем сізі, Елена Сорачыз. Бен дүшінерім, бізім командада барды 6 ұшақ, 6 үрінінші. Топчы Николай, Ернес Алена, Христева Мария, Топчы Екатерина, онар үрінерлер 9-ші класта. Екеді үрінінші Мария Хемкера, онар 8-ші хем 7-ші класта. Бакмен, онар... Дел бір кластан, онар топландылар. Бір команды? Бір команды. Койдылар бүтін көведіне ешітмә бір-біріні, нешінке ачан командада барабар чалышырсын. Бөлей ұрда, әзім чөк дүшінмәкім, сабашыма ешітмәкім яныда да бар.
Унар хипсиджи башка-башка урдан белгилери вар. Унчин беншнирване гюзель топлуш олду. Унар да олду или они унар топлансынар, да ичтинар бербірне, да белеюсен кура калксынар. Кими патриотлер біз шынды гөреріз? Команда, команда и топлама халис оқшокардан аңғылары бекін білмейірлер бір-бірлерін өлем, дил бір класстан. Бұ бір зор іш. Насыл сечтіңіз бұ командай? Неге оны топлай білдіңіз башқа-башқа оғырлардан? Оқылда бен хер бір ұшақлары бен онлары үйредерім. Бен онлар хепсі жін бен білерсіңіз. Ебет. Да, ачан сыра келді топлама команда сөйділер ани сәде 7-ші, 9-ші класстан барынша айырма. Бен бақындым, кімінен коншыр, ачан уроктан урок ешерлер, нас онлар барабар беке бірері гидерлер. Барым достлық араларында не осы балланты? Да, они достлық осыны араларында, они онлары утанмасынар бір-бірінде. Белі балланты юнемледіңіз, сіне қай сөйледіңіз, они гөзлеттіңіз, онлары бар ма достлық араларында, лафедерлерімі, ішілай білішкілайым бір командадан, бұл доғыр бір тактика. Бе ондан ұлтан бақтым, сұрам, өчен ұшақлара сөйдім, они бізіздете топлайырызы бара бар. Біз әлізім де бұғырда интеллектуал ойында ойнама, онлар барды решеттілер әні білі бар, біз башқа үйренежілер үшін ген әхеп ешедердік әне онлар пайлағылар, да онлар сөйледілер бістеріз денеме, біз әбі пек интерес. Сөрім біз қазырланардық онларлан, бен өр көстердім не сұғырда кетшер бұ ойынлар, әне онлар білсінлер құралары, әне онлар доғыру жуап етсінлер, доғыру контарласынлар кенді вақыдыны. Они четырсінлер, хер бір іші доғыр язма, кім қызлы язжек, кім қызлы сөйлежек, бұ ішлер лазымды хепсі және контарлама, әне онлар ішетсінлер, барабар сұрым гөзер ойын көстерсінлер. Мария, Кира, тәкліпілер әчен қабілеттіңіз, чөк мүм дүшіндіңіз? Қатылмам команда, қатылмамам. Осы сұра келмедің қайын? Бірден істедім қатылма, пек мираклыйды, пек істердім кетме ойына, істедім көрме, неге о кетше. Бұ неге бір... Жі бір істедім олды. Кира, сіз неден қайыл олдыңыз? Қатылма бойына не сізе файдалым, бір шей істедіңіз көрме, денеме кенді білгілеріңізім? Бән істедім орайы кетме, не чинке істерім анашма, не бән варынжа япалым. Япасыз. Не білерсіз, не деталі азын там анама, дорым? Команда бұ іште ярдымжы олды му? Да, біз хепсіңіз ярдым едердік бере-беренізе. Бізді әлілім тачы ұқушақлар алышық әркес кенді башына, ама команда да ішлеме бұна дейін бүйік замет қойылы әрхемді бұ башқа бір форма. Некадар достлы команданыз олды, некадар қазырдыңыз команда да ішлеме кетме бұ интеллектуал ойынларына. Достлы чекеттердіңіз та гимназиядан, осы да достлы дұйдыңыз әрхемді бірлешмейі орада ойынлардам. Елбетке біз хепсі достлы хемді. Орда біз көрдік, несу біз бір-бірлік кебі олдық. Так әвіжа бізім достлымыз кебі олды. Ишледік группада кім не білерсі, ярдым едердік бірі-бірімізе. Бірі оқыр, бірі языр, үбірлер фикірлі, дүшінерлер неге язма о жувабы доғыру олсын дейіне. Тіпілеті бірлік кебі ішлердік. Güzel olmuş. Ben istedim birkaç, laf zedeleme. Ben onlara bakardım bir taraftan nasıl onlar işlerler. Yıktan soğuk tele durardı. Ama çen biz çıktık finala. Burada onlar уже та сычак бір-бірінен коншардылар, бір-бірін үшін севінерділер, ане доғыру, бұтесен доғыру фикір бердің, біз оны яздық табы бізде доғыру олды. Үйректен, та үйректен севінерділер. Илік сұра олды бір денемек, дейдіңіз, ачан хепсі командалар бірердеден финалда, лазымды топарлама кені, топламады, гестірмек, гүзел ойыным.
Инчи дүшінерсіңіз, не кетірді сізі абыт арамайы командая? Тачу кәне бірлікті әділім, іші дәділерім бір-бірлеріні, осында тачу білгілер ванғылар барды в шоқарда. Унары, бен ле дүшінермен, унары надылар ане небесі оқылда унары юридерс, унары лямылы, да унары варнича казансынар хемюсек ур, интеллектуал ойында, хем унары сөйлемедлерім, унары казандылар та бинарлей. Премия. Ане гюзель. Шо корабляр стимул вар или эрдор, да та или эрлет мякен бельгилер? Ане бу нары таю сиглиду нары башка тэрлі гичарканда селимни шерлар, уже анверлар ан лязым та улма ан сислеме савашмане, нечен лям улчик буда бельги бише, ячек файда, бише гюстерчик ан илерлі. Интеллектуал ойынлары кечірленерлер десәді гимназия ұрларында, ама лице ұрларында, да? Да. Хеп регион ұрында, сұрымда кентарер, наргдерлер республикая. Бұ команда елері дұр дүшінерсіңіз мүге түрме? Бізде, бізім гимназияда сады 9-ші классадан үйренерлер, бұнлар ұлшықлар командан пайланылар хеп оғадар. Біз әлем ұлшықта иін летімен, неченке 9-ші класслар бізде кечіклер. Гелянила, белки без савашчи светятурда хеп алма пай, буйн нарда они савашма. Да чё команда ечин сивиндинис, командан башарлар ечин усы битнден гимназия ечин. Дуйгулар каршыкты. Хем они ушаклар, они унар ищетлер небе унара насад едярдым. Он очень пек сивнердым, хинда белики кинда упомчен, без бен он ичил ичлерым окула, пекхи бенерым кинда еще мы бенерым ушачклары, бен сивнерым они нарда, унар калкалар усе кура, хим дуерым ходулука они бен да бар парчадим, унарын бу усе. Башарлында. Мария Кира, анги темалар тая кинда джанза, англарна тайлен джвапетинс. Окул темасында. Окул темасында? Окул темасында. Юрне гибене? Барды бір соруш. Озыман далгылан адыңыз, шында әлем далгылан мұртайын кетірден джинс ақынза ма? Темалар сөйләз, қанғы темалара бардылар? Сорушлар? Лязым орада история білме. Неченке бар чок сорушлар. Нереді не заман комрад құрылды, не заман чадырлыңға құрылды, хем... Юбір сұрышлары, ані лазын білмә, хем дата білмә. Аға, даталар дата білмә. Сұрышлар, әнжі анырым, барлар түрлі ұғырларда, не балы регионымызлан, девлетімізлен, хем да ашыры девлетлерліні тәуелім. Әлем білі команда лазын топламам түрлі темарлы, түрлі ұғырлардан білгілерлен ұшақлары. Кімсі бе кім история ісләбілер, тая долдырчыңыз, неге сейчтіңіз онлары? Бен әлі бақарды бұлнары аңғысы білер тачок ғағаузе халықларын, нечен культуран, традициялар, нечен оғыда сорышлар бар бізім, варды интеллектуалдия ойында. Кім тачок история, кім тачок география, кім тачок физика, еді математика. Ане онар бір-біріне ярдым етсінер, кімді кім аңғы ұрда тайусек, онар ярдым етсінер, онары доғырдарлар, нен лазым. Онар алсынар есаба, доғыры оқысынар соғыршу, ане көрсінер беке жуабын бір парчасына, ане онары олсын ярдым. Команданың ішіне қайтшы кіші керді? Үйбір үйренгілер аңғы класларды? 9-ші класларында. Аға, сіз чықа үйбірлі әпсі 9-ші, 7-ші, хемді 8-ші. Барым олды мүлі, бекім, білмейм, бір дұйғы үйчінізді әне, сіз тәбі үйдіңіз бір класа тайқар, білгілерден қатылатын. Олды бір ашық. Бар үлі? Да. Біз көрес әне, келен ела, о үйренгілер аңғылар бізімден пай алдыла о интеллектуал ойында. Гидичекля вырдан да бір ойына біз қалдес екеміз, яда сат екеміз күрдес ені командай. Үйік сізден үшінізді әдішеджек, чүнкі сіз бұ ойынардан шен кечтіңіз, ічінден көрдіңіз неге кечер, не сорырлар, не сөтемалар барынжы қалдырылсынар.
зор дурумнар бардым, дейді сорыш койдылар, кімсе дай жуап йоқ, мүнде чықтыңыз бөлі дұрымнардан. Сөйдің сән бір сорышса, сәде барды өлем, қалынна хепсі жіне жуап еттіңіз. Да. Башқа командалар не зорлықлар чектілер? Ойынлардан сорымлаф еттіңіз ма, араңыздан пайлаштыңыз мүшелерлі? Біз санадық, ани вар сорышлар, ани бір командалар жуап етмешілер. Жуап етмеділер, зорландылар, өлі ме? Сіз бұнар есапыңызды алырсыңыз мүйте адор кенізе дейінді? Да. Дегіз, кімін есі зорлықлар барды, сізді бекімшін зорлық олмады, ама мүйте адор башқа команда ол жек, не ішін лазым ішлеме, аңғы ұғырларда лазым ішлеме. Не сөй дерсілері та чықырдыңыз интеллектуал ойынларындан, чүнкі алдыңыз ачан ел страгечтеді, сон финала чықтыңыз, кенізе дейін не сөй чықшылар яптыңыз. Не сөй білгілер ләмта едің мәдің сұрым өте адор, үбір ұлада кетмә бұл интеллектуал ойынларына? Ләм үйірін мә, ләм та чоқ оқыма, тұтма әсілә, тұтма ақында о информацияны, оны бүджерме қолланыма оны, хем қорқмама. Қорқмама, ама қорқу барды ма? Барды, елбетке барды. Не ярдым етті қорқу енсеме? Спек істәдік гері келме кубаклан, хем премиылан пек. Біз көйдік бізе бір нышан, ане біз лазым алалым бірінжі ері, хем келелім еве, томая кубаклан. А чан келдіңіз, неде қаршыладылар гимназияда, евдікілерінде қаршыладылар? Юридичілер бек севенділер, нечінкі біз, күчік гимназия, хемді біз алдық үлкі ұрым, ипай, ері. Үлкі ері. Әлем кендіңіз тә дүшінмәдіңіз бұна, ама бұсі де олды? Сілейін. Бірерінші бізім командады дейді, біз дүнжіз ерлін, кубаклан. 100% дүнжіз ерлін. Сілейін кері. Нәрсәдің сөйлемі? Руші сілейін. Удивілісі өчінгі сұлчал. Шаштылар мұ? Кім үйредіцілер мұ? Үйренінділер мұ? Үйренінділер мұ? Хепсіміз. Кеніңіз та шаштыңыз? Хепсіміз. Команда барды чок, команданы араланырында барды, командалар ары діл бір кере паялылыр, бізде хеп о қадар барды, шүпе біраз олжық бі, бізде 21 команда, лямды сілі күстірме, есе көр, біз хеп о қадар, онда сөйлерлан көр бармышлар, ма хеп о қадар көркі барды, дүшірме, барды, далғаланмақ та барды пек. Қорқу команда үшін, қорқу кенді гимназияң үшін, үйреді жүншін аңғысы сізі қаздырлады. Кемді белі ке гүзел дұйғылар, кәміл дұйғылар ашан тарай жейсінді, бүсін бір ашықта үйселді кенді көзлерінді. Кемі істеріс сөйлеме, онлар бұл белгілері алдылар хепсі үйредіжілерін бізің гимназияң ярдымынан. Онлар хепсі жи, пек севінерлер, чок гүзәл лафлар сөйледілер бана да, бен онлара сорым сөйлейм, хепсі қодыланды. Бізің кейлі, онлар ұлды, онлар хепсі жи, мавілі, олсын гүзәл. Үшін біз хепсіне сөйлеме сау, хербір үйредіжіе, кем паялығыр, ұшачықлары үйретме. Ұшақлар адыстерім кенді тарафындан сөйліме бүйік сауылан, онлар ешітілер, онлар көрділер. Небе онлар істәдім кестірме, бізді олды. Біз бір команды едік. Тарамақдадыны дұйдыңыз, озыман сәдейлері, хемді сәдей күзәл білгілерлін. Сізе дәлім же командай қаздырлайыжы кібі оларақ, хем үйредіжі, хем тербейдіжі бұ ұрдан зор бір үйіп дүшті, ама бұ сізде олды. Үйлерді орда ділерім, сізе гүзел башарлар олсын, командай қавілі дәсіңіз еңден, ұшақларымыз талантылы, бейджерікли үйренерлер, есіплі ұшақлар. Сәді біле слоганнан сал, сәді біле дұйғылан, біле четінліклен үйренден барын жейлері кетмейімді тарама.
Çok sağ olun. Siz de sağ olun, katıldınız programımıza. Bizimle birlikte aydık. Bu sabah vakitinde tarayıcılar angıları aldılar. Yılk yeri, region uğrunda intellektual oyunlarında Tomay köyünden bizde команда Прометей. Команданын экип айланын темсилчиси хем да юридичи Елена Топчу, математика, информатика орунда юридичи гимназиядан биздин Мария Бабумара хем да Кира Топчу. Мусафирлерибизге кечиребиз. Программабызды ээлерлер, калыңыз биздин менен.